Hi guys, may sutanghon gisado with pancit canton version guys na may carrots, celery, green beans, tapos red bell pepper, yun pa mga ingredients ko guys. Tapos may napa cabbage, may cabbage. So, yan po lahat guys. Tapos, siniset aside ko yung shrimp at saka chicken. Yan po ang mga sahog ko guys. So, yan po. Siniset aside ko guys. Tapos, nilagay ko yung guys. Water. Tapos, soy sauce. Tapos, chicken stock. Para yan sa ko guys. Sa sutanghon at saka pancit canton guys na may timpla na siya guys. So yan po siya guys, mix together. So instead na ibabad sa tubig guys, ang ginawa ko guys is may soy sauce na timplada na siya guys. So yan po ang mga gulay na siniset aside ko na na-fried na siya guys. Tapos yung chicken na siniset aside ko guys na fried ko na rin siya. So, mix together lahat, guys. So, yan po yung shrimp na nas-fried ko na. Tapos, pinaka-last yung napa cabbage at saka yung cabbage, guys. Kasi ano man siya, guys, madali lang man siya maluto ng mga dahon na yung cabbage at saka napa cabbage. Tapos, nilagyan ko ng oyster sauce. So, yan na po siya guys. Thank you for watching. Bye!